Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ koteke ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla. Moo meŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ali niŋ ali baadiŋ lem Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moolu bulu meŋ ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ Taliboo Konjira la kuwolu la, kabiriŋ i ko i ye a samba police, poliisoolu ye a muta. Moo doo meŋ ye a loŋ ko wolu be diyaamu kaŋ ko wo kuwo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ka a fo a ye ko Momodou Yaya Fofana, a ye yitandiroo ke ko kuwo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, Taliboo Konjira, i maŋ a samba police, daanaka meŋ ye a sii police, wo le ɲinti ko ate le ye moolu samba police, ate Momodou Yaya Fofana be diyaamoo ke kaŋ wo kuwolu la. Moolu ɲaata a jaabi, jaabiroo ke ka a yitandi a la ko a ɲoŋ faniyaa folaa nene maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Baawo kuma kenseŋo meŋ ye a loŋ ko a be wo le fo kaŋ, a ye meŋ fo wo nteŋ tooɲaa ti, baawo moo bee ye a loŋ ko Taliboo Konjira meŋ ye a sii police, ali be wo moyi la kibaaroo ɲiŋ kono, moolu ye i la kuwolu bambandi ka taa Momodou Yaya Fofana kaŋ ka a fo a ye ko a ye i foɲo kuma kenseŋ fo la, anduŋ fanaŋ moolu ye a suutee ko kuma kenseŋ fo a ka a bee ke wo le ti waati wo waati. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Taliboo la kuwo to, ali be diyaamoo moyi la, moolu ye a loŋ ko moolu le diyaamuta aniŋ NPP internal fight meŋ ye a loŋ ko wolu be jee, i dammaalu dunta ɲoo la, Maimuna Balde be diyaamu kaŋ, ali ye wo fanaŋ moyi kibaaroo ɲiŋ kono. M naa ŋa wo duŋ wo kibaaroo kono ka a futandi ali la, niŋ m bota wo to n si jiibeeroo ke kumoolu mennu ye a loŋ ko a ye wo le fo ka bondi Momodou Yaya Fofana la kuwo to, meŋ keta Taliboo Konjira fanaŋ na diyaamoo ti aniŋ Maimuna Balde, ɲiŋ moolu ye diyaamoo meŋ ke, ali be wo bee moyi la. Niŋ m bota wo to n si jiibeeroo ke kumoolu mennu ye a loŋ ko i ye fo, tentiroo aniŋ jayiroo baalu ye atelu mennu ka lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa. Assalamu alaikum, ŋa ali bee kontoŋ, m baadiŋ Gambiyanolu feŋ wo feŋ be lamoyi kaŋ. Ali be kibaaroo meŋ moyi kaŋ ka a fo ko Taliboo Konjira ye a arrest, i maŋ a arrest, tooɲaa nte. Niŋ kuu mu moolu si a fo Taliboo Konjira le ye moolu arrest. A ye i arrest ɲaadi le? Taliboo Konjira le ye a fo poliisoo le meŋ keta. Poliisoo le taata i maariŋolu kamma. M be temboo meŋ to, moo be jee meŋ ye a loŋ ko i ye a muta, a keta moolu ti mennu ye a loŋ ko a niŋ moolu le laata ɲoo kaŋ ɲapita Taliboo Konjira kaŋ. Bari ali ye Taliboo loŋ, kee fatiŋ baa, i te ɲapi la Taliboo kaŋ koteke. Saayiŋ teŋ, Taliboo ye a la statement o safee, mennu ɲapita a kaŋ, i ye kiliŋ muta i kono. Wo kiliŋo ɲiŋ is helping the police in their investigation. I maŋ Taliboo arrest de. Ka taa police, a maŋ ke niŋ moo wo moo taata police ye a arrest le. But no wonder, this is not the first time ali ka a fo Taliboo ye a arrest, i maŋ Taliboo arrest. Taliboo, a be traffic le kono, poliisoo ye a stop. Wo tumoo konfoyoo tambiriŋ bandiŋo. Biriŋ poliisoo ye a stop, a ko a ye n ka taa ɲiŋ, n ka taa jaŋ ne, n ka taa booroo saŋ jaŋ, jaŋ jaŋ la, n be danna wo le to. A ko a ye hani ɲoo feŋ, a ko a ye no, a ye a bula. So, a la Taliboo buloo doroŋ, na, ko n ka meŋ fo doroŋ, niŋ minnu ka kaŋ kiliŋo fo. UDP keebaa ko a ye ko, haa, atelu NPP nkolu, ali ka ali faŋ ke ɲaadi le, mala ɲaadi teŋ niŋ teŋ, a ye sonko boyi Taliboo kaŋ. Ite nte police ti. Allahu akbar, m baadiŋ doo. Taliboo Mandinkoo le, ka ate Mandinkoo ti ɲaameŋ. A ye sonko boyi Taliboo kaŋ. Biriŋ a ye sonko boyi Taliboo kaŋ, poliisoo meŋ ko a ye ko saayiŋ taa, poliisoo ko a ye saayiŋ, in fact, i te taa. I te taa koteke. Taliboo ko a ye m bi taa la. I ko moo meŋ ye taa. Biriŋ ɲiŋ, n na ɲiŋ baadiŋ Mandinka keebaa finta doroŋ, UDP nkoo, a ko haa, atelu NPP nkolu, i maŋ a je. Saayiŋ ite poliisoo ye a moyi atelu NPP nkolu doroŋ param. I ye semboo soto. I ko Taliboo saayiŋ, nte le koyita bari saayiŋ i te taa. Taliboo ko a ye hani silaŋ hani, nte bi taa le, nte bi taa booroo saŋ na pharmacie to le. Ɲoo saboo keta. Police doo naata. Ate futa Taliboo ma, Taliboo ɲafi pam. Ko suŋo, Taliboo ko a ye ko, i ka ɲapi n kaŋ teŋ ko suŋo, i niŋ moolu te diyaamu la, a maŋ correct. I be ɲaŋ na ɲapi la n kaŋ ko suŋo. A ye Taliboo naa, i be wuliyaa la teŋ niŋ teŋ. Hee, Taliboo fanaŋ ko a ye ate le be wuliyaa la. I ye a loŋ Taliboo mu commando le, ma, ali ye a loŋ Libyen commando. Taliboo ko a ye ate le be wuliyaa la. Pam, a ye Taliboo kurupeɲe. Taliboo fanaŋ ye a kurupeɲe. Kayita tiɲanta, police keebaa naata, a ko police ɲe ite le maŋ a kee kuu. Wo le ye police taa saabu. Mennu ɲapita Taliboo kaŋ, moolu naata ɲapita a kaŋ ka a kelendi. M baadiŋolu, a baadiŋolu, aniŋ meŋ ka kaŋ kiliŋo fo, i naata ɲapita a kaŋ pour ka a kelendi. Taliboo duŋ, moo buka ɲapi wo kaŋ wo ɲaama. So, saayiŋ mennu ɲapita a kaŋ, i ye kiliŋ muta i kono. Wo kiliŋo ɲiŋ ye a siindi dulaa kiliŋ. Pour a ye doolu too fo. A be laariŋ wo le ɲaama, i maŋ Taliboo arrest, ali si a loŋ wo ɲaama. Ali si ɲiŋ kibaaroo janjandi. Taliboo maŋ arrest de, i maŋ Taliboo arrest de. I ye Taliboo le tooɲee, bari mennu ye a tooɲee, i be bulu to. Ala baraka. I meŋ ɲiŋ audio bondi. A ɲoŋ wuloo, a ɲoŋ keebaa fanoo. I si Gambiya saatee 10, saatee 2, i si a yaayi taa jala. A la diyaamoolu faŋo jiibee, a bee ka kalaŋ kalaŋ ɲaama, i faŋo ka a loŋ ko ɲiŋ be faniyaa fo niŋ wuliyaa fo dammaa le fo kaŋ. Nte, Muŋ na politikoo jarita ɲiŋ na baŋ? I keebaa baa koto, i ka sii, i ka kumoolu tembendi, i ka fanniyaa fo. Ali ɲiŋ na ɲiŋ audio lomoyi, fo tooɲaa be kiliŋ na jee le jee baŋ? I ka kumoo kiliŋ kiliŋ sika ka a tembendi, i ko i be a ke la tooɲaa ti. A te ke noo la, Ala Bawulenke, Ala maŋ tara sii noo la. Hey, Mandinkoolu ka ɲaa be kuŋ kono feleroolu la, bari ŋa a fo i ye, tuloo fanaŋ be nakiriŋ sondomoo bala ɲina la, ka fahaamuroo ke. I keebaa baa koto, i niŋ i diŋolu, i niŋ i musolu, i ka naa sii media, i ka fan. Yo, salamu aleykum wa rahmatullahi. Ka ali bee kontoŋ, musu Kafurinkee, dindiŋ keebaa. Yo, ali niŋ ali baadimmaa la Omar Kamara. Jula. Jali faŋ ka a fo Jula, ite le ye ɲiŋ audio kii n na. Nte maŋ a loŋ kee jumaa le faŋo ka diyaamu de, ɲiŋ bota miŋ to maafaŋ de, maŋ a loŋ. Bari ɲiŋ, m maŋ a miira ɲiŋ sondomoo be kendeyaariŋ. M maŋ a loŋ fo ali se audio samba noo le fo a ye a lamoyi. Ɲiŋ meŋ ka Taaliboo la story fo teŋ. A ko, moolu ko, i ko i ye Taaliboo arrest le, no, i maŋ Taaliboo arrest. Yo, ate kiliŋo, a ye naa fo ko, a ko Taaliboo niŋ polisoo le dunta ɲoo la, keebaa doo le bi jee, wo le ko ɲiŋ ye ko atolu NPP-nkoolu, atolu ka ali faŋ ke ɲaadii le. Polisoo ko a ye ko, in fact faŋ, fo ite te taa noo baŋ. So Taaliboo niŋ wo dunta ɲoo la, i ye ɲoo samba, Taaliboo ye wo fadi kurpe, wo ye Taaliboo fadi, ko fo moolu ye a loŋ ne baŋ, fo Taaliboo ko mu Libyan commando le ti. Taaliboo fanaŋ ye wo fadi kurpeɲoo la. A ko saayiŋ, foloo a ko Taaliboo taata police le, i ye moo wo moo samba police foloo, a ko a maŋ ke ɲiŋ ti ko comme misaali fee i ye Mari arrest le. I ka taa jee le, comme i ye polisoolu maakoyi, mennu niŋ i dunta ɲoo la, i se i muta noo. I ye a loŋ wo bee foloo foloo. Wulundindiŋ te be a baroo nooma de. Ɲiŋ wulu siifaalu, ɲinnu te wulundindiŋ de. Ɲiŋ be meŋ faŋo bee ka faŋo kono, ɲiŋ ka faniyaa doroŋ ne fo. A fo, Taaliboo arrest le. Taaliboo ye keloo le ke, i ye a arrest. I ka meŋ bee miniŋ miniŋ, i ka borindi meŋ na, wo le mu ko Taaliboo maŋ arrest. Taaliboo kabiriŋ a niŋ polisoo ye a junku, a ye polisoo junku. Saayiŋ i ye a samba police station o to. So i ye Taaliboo arrest le. Nte maŋ a loŋ muŋ ne be faniyaa fo diyaa la baroo la ɲiŋ moolu ye. Wallahi billahi. Ɲiŋ keebaa baa kata, a jubaa kaŋo be diyaariŋ ɲiŋ jonto, a be kumoo bee tembendi kuu la, a be faniyaa dammaa le fo kaŋ. I buka meŋ fo moolu ye, i ka a fo ko haa, i maŋ Taaliboo arrest. I ye Taaliboo arrest le. I ye Taaliboo arrest le. I ye a je ɲiŋ mu moo kuruŋ baa le ti de, kendeŋo ɲiŋ. Nte maŋ a loŋ muŋ to moo le mu ti, bari moo kuruŋ baa le mu. Nte ŋa ɲiŋ na audio doolu fanaŋ moyi, a ka a fo ko a niŋ meŋ bee ka kaŋ kiliŋ fo. Because a buka a fo ko Mandinkoolu de. A ka a fo ko Taaliboo niŋ meŋ faŋo bee ka kaŋ kiliŋ fo. Ɲiŋ kendeŋo ɲiŋ, ali si laa ɲiŋ na, ɲiŋ mu moo kuruŋ baa le ti. Taaliboo ye keloo ke, polisoolu ye Taaliboo arrest. So, therefore, wo le mu ɲiŋ ti ko Taaliboo be polisoolu le maakoyi kaŋ, mennu denta Taaliboo la, mennu ye Taaliboo kelendi, mennu niŋ wo denta ɲoo la, mennu be wo ɲiniŋ na. Bari i la kumoo lamoyi kuu baake. I ye a loŋ wo le ye a tinna n ka a loŋ ko hakkilimaa be baroo nooma. Maa fati je, bari a dawundaata baake. Because ite be kuu meŋ bee miniŋ miniŋ kaŋ, i be a tafal tafal kaŋ, i be meŋ maabo kaŋ, i be faniyaa maabo kaŋ meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu ye a moyi ko i ye Taaliboo arrest. Aduŋ ali ka a moyi le ka a fo i ye Taaliboo arrest, i ye a samba police, ko i maŋ Taaliboo arrest. I ye Taaliboo arrest le. Ite faŋo la kumoo, taa ite a lamoyi baake baŋ. I foloota meŋ na, Taaliboo be taata police le puru ɲiŋ kamma ko mennu denta a la, mennu denta Taaliboo la, ka a kelendi, polisoolu taata, mennu ye Taaliboo kelendi, mennu denta, mennu laata wo kaŋ. Taaliboo taata le puru ka polisoolu maakoyi wolu ɲinoo la. Kiliŋ. Woto i ɲanta a fo la le ko, Taaliboo be siloo kaŋ ne, moolu ye a la motoo londi. Mennu maŋ ke polisoolu le ye a stop. Ordinary moolu le ye a londi siloo kaŋ. I ye a attack. Ka a la NPP-nkayaa kaŋ. I ye a kelendi. Taaliboo taata police. A ye reportoo dii police. So, polisoolu ko a ye i maakoyi puru a ye wo moolu jeenoo. Wo le mu Taaliboo maŋ arrest. A niŋ a sembaa kooloo, Taaliboo taata missionoo meŋ na police. Bari kabiriŋ Taaliboo ye a buloo bo, a ye polisoo junku, polisoo ye Taaliboo junku, a si ke noo faŋ, Taaliboo le be malubaliyaa la. Polisoo maŋ Taaliboo junku de. Fo polisoo niŋ a dunta ɲoo la, kurpeɲoo dunta i teema. Kanti ite daa be ɲaameŋ, hani mee ite daaki, kenoo ɲiŋ mu fanoo, ɲiŋ ɲoŋ fanoo, a te baroo noo. Kenoo ɲiŋ, ɲiŋ mu fani baa le ti, ɲiŋ buka tooɲaa fo. Buka tooɲaa fo de. I ka a la naafikiyaa taa meŋ na foloo, a ko Taaliboo niŋ meŋ ka kaŋ kiliŋ fo. So wo ye a yitandi ko Taliboo, Mandinkoolu le be Taliboo kele kaŋ. Ɲiŋ moo kuruŋ siifaalu le be ɲiŋ kendiŋ Barrow nooma de. Ɲiŋ moo kuruŋ baalu le ti. Taliboo maŋ keeɲaa loŋ, niŋ i ye a arrest, i ye a samba, i ye a londi, a ye luwaa tiɲaa, walla ate ye a faamuta ko ate be Barrow le nooma. He is above the law. So, therefore, a be moolu jaabi la kuma fuuriŋo la le. Niŋ i ye a je ɲiŋ doo be a fo la ko atolu APP dindiŋolu, atolu ka ali faŋ ke ɲaadii le? Because a acta ɲaameŋ, a lafita wo le tandi la ko ate be Barrow le nooma. Hani niŋ i ye a siiɲaa faŋo juubee ɲiŋ joŋ to, i si a loŋ ko, moo meŋ ye a loŋ ko hani jooboo biti dulaa te a bulu Gambia. Niŋ wo ka loo, a ka a faŋ sisoo faa ka rana, niŋ i ye a je looriŋ teŋ, i ka a fo ko moo meŋ ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ m be jumaa le fo la. So, fo Mano Jali, nte maŋ a loŋ i ye audio bondi jaŋ. A fo ɲiŋ ye a daabi de, ɲiŋ te moo soobee ti, ɲiŋ ɲoŋ moo kuruŋ faŋo maŋ tara Barrow nooma. A be faniyaa le fo kaŋ, a be meŋ bee fo kaŋ, a be faniyaa le fo kaŋ. Kabiriŋ Taliboo niŋ polisoo keleta doroŋ. So, therefore wo to, polisoo be Taliboo arrest la le. Because muŋ na polisoo ɲaama maa, Gambia polisoo niŋ i la kalamutabaliyaa ɲaa wo ɲaa, stop. I maŋ stop. Niŋ i ye saba ɲoo daa, fo Taliboo ye wolu muta, wo ye Taliboo muta ka a junku kurupeɲoo la wo ɲaama doroŋ. Wo UDP nkoo ye loo doroŋ ko atolu ka ali faŋ ke ɲaadii de, atolu APP dindiŋolu, then i ye a la naafikiyaa moo de, ɲinnu mu naafiki baalu le ti, n ko i ko munaafikili be kendiŋ ɲiŋ kooma. Ɲiŋ te kori la bankoo faŋo ma le. Ɲinnu ɲoŋ naafikoolu. Niŋ i be a je la, a be diyaamoo meŋ faŋo la, i be a je la, a be ke la moo daakala baa le ti. Haa, i ye a loŋ hani fali duu, ɲiŋ fali fiŋ daakala baalu ɲinnu, itolu le fali jawoolu ti. Haa. Ɲiŋ fali fiŋ daafala jaŋ. Niŋ i ye a bula dookuwo la, hakkiloo ka dooyaa ko m maŋ a loŋ m be muŋ ne fo la. Ayi, ndeene daakala baa, niŋ i maŋ daa soro i be a loŋ na meŋ be ke, Taliboo be a la malubaliyaa la, muŋ na i te a muta la? Bro Jula, yaaraŋ nte maŋ ke la audio la ma. APP nkoolu fanaŋ niŋ i la, n ko i niŋ i la hakkili dooyaa ɲaa wo ɲaa, i fanaŋ kalamutabaliyaa ɲaa wo ɲaa, i fanaŋ ye moolu yaafa la fo niŋ i ye a fo loŋ. Yaaraŋ ɲiŋ te fani caakaŋ ti, yaaraŋ. No, a daakaloo hani niŋ m maŋ a je de, m maŋ a muluŋo je de, bari niŋ i be a je la, i be a je la a te ke la daakalandiŋ ti de. Daakaloo ka busa ɲoo la ɲaamiŋ, ɲiŋ te fani caakaŋ ti de, ɲeŋ. Ɲiŋ be siiriŋ daa wo daa kono, kafu wo kafu to, a be siiriŋ kafu wo kafu kono, a be siiriŋ moo wo moo luwo kono, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu de, a la faniyaa de, faniyaa, a be wo kafoo teema. Ite banta yaaraŋ a la kumoo mu ɲaameŋ, Buroda Jula fanaŋ a la kumoo mu wo le ɲaama. A faŋo ye a la kumoo fo le, a be a la kumoo fo kaŋ, a ko a be a la kumoo meŋ tooɲaandi kaŋ, a faŋo muruta a bee faniyandi. Kumoo foloo daama, niŋ a naata kumoo labaŋ daama, a be le ko saŋo niŋ bankoo. Ate faŋo ye a tandi ko a maŋ Taliboo konjira arrest. Bari a naata a tandi ko Taliboo niŋ polisoo keleta le. So, muŋ ye Taliboo sii jee, because niŋ a ye a tara moolu le ɲapita Taliboo kaŋ. Keno ɲiŋ mu wuloo le ti de. Ɲiŋ mu wuloo. Ate ye a loŋ daa diyaamu kenseŋ wo le ka moo kaŋ. Yoo, ɲiŋ be siiriŋ miŋ to. Nte maŋ a loŋ ɲiŋ wulu siifaalu, ɲinnu kurukuruta Gambia noo ɲaadii le, moolu maŋ ɲinnu loŋ, i ye siŋo loo ɲinnu kaŋ kabiriŋ juuna. Ɲinnu balundoo faŋo, hani ka deema wuloo balundi faŋ, wo le fisaata ɲinnu ti. Wo le taa kiraŋo muta i faŋ. Yoo, uncle. N ko a ye wo le faŋo mu tooɲaa ti. Taliboo be diyaamu la polisoo ɲiŋ na, ka a yita polisoo ɲiŋ na ko, ka a yita polisoo la ko, ate be Adama Barrow le nooma, ate be Adama Barrow la faasaaralaa le ti. You know, so ate, he's above the law. Yoo, a loŋ ko i maŋ kuni, i maŋ fahaamu. You know? So, wo kata moo siifaa wo siifaa la ɲaa Gambia diŋ kendoo le mu, either a be NPP le baŋ, a be UDP le baŋ, wo a be any other political party le to baŋ. Bari banku diŋ kendoo te lafi loo la. Because bankoo kaŋ moo maŋ siyaa, moo maŋ tara luwaa ye santo. You know? Moo bee be luwaa ye duuma le. So, ɲoo ka a ye ko, because wo ye a loŋ ko NPP le ɲiŋ dindiŋolu, i moo kalantaŋo le siyaata. Tuntu wo tuntu, i ye tara jee tuntoo la ɲiŋ barikantaŋo ɲiŋ le, wolu le mu Adama Barrow la ɲiŋ diyaamulaa baalu ɲiŋ ti. Taliboo konjira ɲolu bee be wo moolu le kono. You know, ali le fenke ɲiŋ, how to call, Demba Kiwsel ɲolu. You know, ɲiŋ Ɲaane Boyo ɲiŋ, Alaye Bambo ɲolu. You know, i si konto ite banna, Brikamankolu Lamin Touré ɲolu. Wolu bee mu moo siifaalu le ti. Haa, meŋ balanta dookuwo la, i le area la, ka ɲiŋ tuntoolu to, wolu le kafuta ɲoo ma, because, no, a balafaa warata baake. So, ɲoo kata moo wo moo ɲaa la, a be a fo la a ye ne ko ate le NPP dindiŋo, ate le ka ali faŋ ke ɲaadii. Bari i maŋ a je Mamadou Yaya ɲiŋ kara fo, Mamadou Yaya Fofana ɲiŋ. A too mu Mamadou Yaya le ti de, Mamadou Yaya Fofana. Ate ka a yitandi le ko, so Mandinkoolu le be Taliboo kele kaŋ. Mandinkoolu be barikantaŋo le, Mandinka dindiŋ barikantaŋo le be i kelendi la le de, because komo i te soofaa la. I te soofaa la. You know? I barikantaŋ kumoo maali fele be Adama Barrow fee, di Adama Barrow ma hani i kalamuta le faŋ, hani demandi. Wo le faŋ faŋ mu tooɲaa ti. Mbaari musumaa de, a fele Toobaŋ kono fo Maymuna Balde le mu bambaanoo. Bari Maymuna, palaasoo meŋ be atelu bulu, muna Barrow fanaŋ duŋ niŋ a maŋ ke ko a jomolta, Barrow be moo jumaa le bayi la, NPP la palaasoo dii mennu la. Nte wo maŋ a loŋ, kaatu nte wo maŋ a loŋ ali be muŋ ne dookuu la. Kaatu politiki ti jee saayiŋ. Barrow be a la banku muruŋ muruŋ na, n ka a be a faŋ je le kaŋ. N ka a be a faŋ je le kaŋ. A be boriŋ boriŋ na bankoo karoo bee la. A be bula la moolu la, a be moolu dooyaa la, a be moolu neŋ na. Because Barrow be kalamutabaliyaa la, niŋ wo nteŋ, fo politiki le be keriŋ. Because atelu te politiki ke noo la, atelu be muŋ ne fo la moolu ye? Ɲiŋ sanji 7 meŋ bee tambita, ali ye a bee, ali maŋ feŋ fo moolu ye, niŋ a maŋ ke faniyaa ti. Feŋ te jee meŋ keta. Moolu duŋ si faniyaa lamoyi la baŋ? Atelu la wo Fuladu maa ba, hani ite mondoo le laa ali la Fuladu wuloolu ye, wolu te wo lamoyi la koteke. As long i be Barrow le nooma. I ye a loŋ ali dammaa le be ali la ɲiŋ kafoo, ali dammaa le be a tee la. Saayiŋ n futata tee waatoo le ma. Instead of ka a fo UDP-nkoolu bi teŋ ne, UDP-nkoolu bi teŋ ne, ali dammaa le be a fo la ɲoo ye ko kaari bi teŋ ne, kaari bi teŋ ne. I ye a moyi le de, fo ite ye a mara ko i be kuma koneŋ ke fo kaŋ. I ye a moyi le de. I ye a loŋ, meŋ ye sii luwo kono. I ye a loŋ, niŋ tantaŋ kosita, niŋ i ko bii tantaŋ loo le be dulaa la, moo bee ka taa jee le de. Doolu ka taa jee fo i si musu ɲimmaa soto, doolu si taa jee fo i si kee kendoo soto, doolu si taa jee fo i si teeri kendoo soto. Kaatu moo baa kuu wo te tantaŋ kosi dulaa to. A si soto jee le de, bari ŋa a loŋ ne de, fo niŋ a fanko a keebaa jeekaa siifaa le taata jee, m maŋ wo le fo de. Bari niŋ a maŋ ke wo ti. So, ɲiŋ bee ka soto kafoo kono le. Haa, kabiriŋ coalition o ye, a ka meŋ bee fo, haa, i ko i ye a keemaa le bayi. Kabiriŋ coalition o ye keemaa bayi, yoo, i bulata Barrow nooma le. Kuu foloo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite faŋo ye meŋ fo nuŋ platform o kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Barrow, moolu naafikoolu le dunta i keemaa niŋ Barrow teema, walla i keemaa niŋ m maŋ a loŋ jumaa teema. I ye i keemaa bayi, hani i ye i keemaa bayi, bayi ite be tara Barrow nooma. I ye a loŋ, ali kana a miira ka a fo ko moolu te feŋ kalama. Wallahi, billahi. Niŋ ite bota, faa jee de, dak. Niŋ ite bota jee, m maŋ a loŋ i bi taa kafu jumaa le to. Kaatu politiki parti te Gambia saayiŋ. Ali la parti yuku yaakaariŋo le mu. Comme sanji 19 keebaa ɲiŋ yoku yokuruŋ be daa kono. Wo le mu aniŋ UDP. So niŋ ite bota NPP misaali fee, ite bi taa miŋ? Fo niŋ i ye foɲo politikoo la. I be baluu la ɲaadii? So, kana bo jee de, tu jee. NPP-nkoolu, mennu ka a fo, because wolu be jaakali, wolu be desperate riŋ. Wallahi, billahi, ɲiŋ moolu, atelu kuu be ke la atelu la. Moo te kuma la wo, ali si ali tenkuŋ tek. Ali kampeeɲoo bari saayiŋ ntolu ŋa kampeeɲoo daŋ dulaa soto le, wo le mu ɲiŋ ti wo area council kiliŋ be m bulu doofuriŋo. Mayor fula be m bulu, ntolu la politikoo ɲiiɲaata le. Hani dalasoo nte a bondi la diaspora carte fayinaa la. M be a bee bondi la, m be doo bondi la Brikama, ŋa doo bondi KMC, ŋa kodoo doo bondi Banjul City Council. Niŋ a koyata Barrow ye, a ye a faŋ faa. Kabiriŋ m be Barrow faŋo sindi la president la, fo m maŋ a ke wo le ɲaama. Wo le mu de, diyaa kuyaa. Saayiŋ ntolu a banta, hani diyaa m be a karaŋ para, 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 nte a fo la, saayiŋ a be Gambia noo la, a be a laa la atelu le kuŋ kaŋ. Niŋ ali ye a laa, ali be ali la karteo ke la ɲaama, a be ali bulu. Niŋ ali lafita duŋ, ali ye ali la karteo fayi dimbaa kono, ali ye a fayi jee. A banta, ntolu saayiŋ m be contribution o meŋ ke la, KMC be doo bondi la, Banjul City Council be doo bondi la, Western Division be doo bondi la, m be wolu le laa la ɲoo kaŋ, ŋa n na motoolu feeruu a la, ŋa n na moolu domorindi a la, ŋa n na tantaŋ kosilaalu joo, a banta. Niŋ a koyata Barrow niŋ a la mansakundaa, niŋ a koyata i ye i faŋ faa. Ite tooɲaa moo ti, ɲiŋ mu fannoo le ti, ŋa ɲiŋ kaŋo suutee le. Ate faŋo le mu fo fenke Yaya Fofana le mu, Fofana le faŋo mu, meŋ ka a too fo sutandiri jaŋ, wo maŋ a loŋ. A faŋ Yaya, fo a faŋ Yaya ɲaadii Fofana le mu, m maŋ a loŋ. Kendeŋo ɲiŋ daa be kalandiŋ, a daa kono feŋ te jee niŋ a maŋ ke faniyaa ti. A ɲoŋ wuloo m maŋ a mara a be Barrow noo. Ɲayi. Wo le mu, niŋ i ye a je, kendeŋo ka a fo ko atelu NPP dindiŋo le ka ali faŋ ke ɲaadii le. Wo lafita a loŋ na, a ye a tandi wo la le ko ate be Barrow le nooma, ate mu Barrow la odili le ti. Haa, wo le ye a tinna. Because i maama ka meŋ fo, a ko haa, i maŋ a loŋ ko Taliboo mu. Ate, ɲiŋ ka i na hakkili doo a faŋo la, wo la, ko i maŋ a loŋ ko Taliboo mu commando le ti, Libyan commando le ti. Fo niŋ musoolu la commando maa ti de. Ɲiŋ mu barakantandu julu te feŋ ti. Ala ma ala ndeema kiilaa horomoo to. Ɲiŋ faloo ɲe. Ye. Hani layiboolu bulu fali. Yoo, m baadiŋolu, m beelu ye a moyi, diyaamoo muŋ keta. Taliboo Konjira la kuwo to. Basically, a balafaa warata baake, i ye a je Gambia. Nte meeta ɲiŋ moodiyaa ye a fo bala. I ye a loŋ moolu maŋ moodiyaa loŋ ne. Moolu maŋ moodiyaa loŋ ne. I know him very well. I know him. Kuma kenseŋ fo, wo nte a bulu feŋ ti. Nte m buka lafi ka a la kuwo saata baake, definitely. Baawo nte hani a tara tili fula nene niŋ a ye kuu ke le, wo horomoo niŋ wo buuɲaa meŋ i ye a loŋ ko a be n teema. I don't want to, you know, include anything meŋ i ye a loŋ. Bari ka tooɲaa fo dammaa, nte ye a miira feŋ te wo to. And then, a miira tooɲaa fo waajiboo le, hadamadiŋ wo hadamadiŋ meŋ i ye a loŋ ko Ala ye i daa tooɲaa kamma. But it's just unfortunate, moodiyaa baluuɲaa, it's very, very saddened. Ka i miira a ka diyaamu ɲaamiŋ na, definitely. Bituŋ duŋ, m bee le ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota, tentoo niŋ jayiroo be Ala ye, atelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa, paamaa niŋ ali abaraka baake, Ala la moyi kuu.